Tere tulemast kuulama jätkusuutlikkuse teemalist podcasti ESG Impulss. Mina olen Kristiin Bauer ja tänaseks külaliseks on mul Liisa Aavik, kes on siis Bolti jätkusuutlikkuse valdkonna juht. Ja tegeled sa compliance'iga ehk siis vastavusega standardite ja aruandluse poole pealt just, eks. Aga tere, Liisa! Tere Kristiin! Tore, et sa mulle külla said tulla, mul on väga hea meel. Sest leppisime ju päris pikalt nagu kokku erinevaid kuupäevi. Aga enne kui läheme Bolti enda teema peale, siis mind kõigepealt huvitaks see, kuidas sa ise kestlikkuse teema peale jõudsid, sest sa oled sellega päris pikalt tegelenud. Su haridus on ju tegelikult psühholoogia valdkonnast. Räägi natukene oma lugu ka võib-olla. Jaa. Aastal 2017 ma alustasin oma psühholoogia magistriõpinguid ja sellise eraelulise hobina mul tekkis küsimus, et aga kuidas ma indiviidina jätkusuutlikkuse valdkonnas panustada saan. Ja siis ma otsustasin teha sellise eksperimendi ja elada nädal aega ilma prügi tekitamata. Sellest sai mitmeks aastaks minu eluviis. Ja kui mulle tundus, et eraeluliselt on kõik ära avastatud, siis ma asusin tööle jätkusuutlikkuse teemalises meedias. Ma töötasin selles valdkonnas Eesti riigi ja Euroopa Liidu heaks ning lõpuks jõudsin ka erasektorisse. Ja kõik need kogemused on olnud väga väärtuslikud minu praeguse töö jaoks. Aga kas oli mingi selline hetk või moment, mis siis nagu mõtlesid, et yes, see jätkusuutlikkus ongi nagu minu jaoks, et sa rääkisid küll sellest, et proovisid elada niimoodi, et prügi ei tekitaks, aga mingi selline nüüd läks. Ma arvan, et hästi põnev oli avastada seda, mida mina ise ära teha saan. Mulle meeldib ise käed külge lüüa ja võib-olla 2 sellist hetke selles kestlikkuse teekonnas olid, et kui me tahame jätkusuutlikkuse eesmärke saavutada, siis meie ülesanne on luua loodust matkiv majandussüsteem, kus me disainime jäätmed ja reostuse välja, me hoiame materjale ja ressursse ringluses ning taastame loodussüsteeme. See oli üks suur hetk. Ja teine hetk oli see, kui ma sain aru, et kuivõrd oluline on minu eriala psühholoogia kestlikkuse teemades. Väga palju keskkonnaprobleeme on ju seotud inimkäitumisega ja selle asemel, et süüdistada inimesi või vaadata selle peale halvasti, kui keegi teeb midagi nii-öelda mitte jätkusuutlikku, on oluliselt huvitavam vaadata, et mis on need psühholoogilised põhjused seal taga ja kuidas me neid probleeme lahendada saame. Ja kuidas sa ühel hetkel Bolti jõudsid? Ma jõudsin Bolti nii, et ma otsisin võimalust omada suuremat mõju jätkusuutlikkuse valdkonnas. Ma tundsin, et ma tahaksin rohkem ära teha. Ma toimetasin parajasti vabakutselisena oma ettevõtte alt. Ja siis otsustasin ühel hetkel, et aitab, nüüd ma soovin minna mõnda ettevõttesse tööle. Asusin tööd otsima ning mulle tehti pakkumine kandideerida. Ma kandideerisin, käisin paraja kandideerimisprotsessi läbi ja niimoodi saingi, et jah. Boltis on see kandideerimisprotsess vist päris pikk, et ei ole see, et käid vestlusel ära ja siis on kõik. Ja meile kandideerib väga palju inimesi. Isegi praegu, kui sa lähed vaatad meie karjääride lehte, meil on näiteks 260, enam kui 260 töökohta praeguse seisuga pakkumisel. Vaba töökohta, kas see on nüüd Eestis või üleüldiselt? Üle maailma. Ja nüüd me tahame, üks Bolti põhimõtetest on see, et
head inimesed üle või suurepärased inimesed üle keeruliste protsesside, ehk siis me tahame endale väga-väga häid inimesi leida ja selleks siis protsess näiteks minu puhul nägi välja selline, et kõigepealt ma saatsin, eks ole, selle taustainformatsiooni, mis kodulehel küsitakse, oma CV, enda kohta andmed, siis järgmises voorus tuli teha kodutöö, mis oli toona, kui ma õigesti mäletan, siis põhineski kestlikkus aruandluse väljakutse lahendamisel ja ESG väljakutsete lahendamisel ja see oli päris kõva tööd ja põhjalikku analüüsi nõudis, et muidugi kes kuidas läheneb, mina teen asju nagu korralikult ja põhjalikult ja kõik, mis ma väidan, põhjendan ära, panen allikad juurde, nii edasi. Võib-olla kellegi jaoks võttis see vähem aega. Et minu jaoks oli see päris kõva töö ja edasi siis tuli läbida mitu intervjuud. Esimene oli oma tulemuse ülemusega ja teine intervjuu oli siis ühe tiimiliikmega selleks, et vaadata ka sellist võbe, et kas sa nagu inimesena klapid sinna meeskonda oma oleku poolest ka. Et üks põhimõte jälle Boltil on see, et tööl oleks meeldiv töökeskkond, kus on head inimesed, kus on meeldiv teistega aega võtta, et see ka tegelikult loeb. Ja ju siis leiti, et mul õnnestus kõik need protsessid läbida ja niimoodi saingi. Et jah, kindlasti on sellest kogemusest ka mingeid soovitusi teistele anda. Sa läksid ju vastavuse peale, eks? Kui palju sa enne sinna minekut teadsid üldse compliance'ist kui sellisest? Minu töökohal väga suureks kasuteguriks oli 3 komponenti minu eelnevast kogemusest. Üks on see, et tegelikult õppisin aasta aega juurat kunagi, aga ma jätsin selle pooleli, vahetasin psühholoogia vastu. Et tegelikult isegi see aasta aega baasi juba on selles rollis kasulik. Siis ma läksin psühholoogiasse, ma sain magistrikraadi. See on ülioluline, sest minu töö hõlmab ka sotsiaalseid teemasid, hästi palju nagu inimestega suhtlemist, erinevaid sidusrühmi ja seal on see psühholoogia taust oluline ja 3. on siis keskkonnaalane kogemus, mis mul on sellest, mis ma eelnevalt nimetasin. Et päris paljuski tegelikult compliance, jätkusuutlikkuse compliance on väga paljudel meile täiesti uudne teema, sest ülipalju seadusandluse muudatusi toimub just praegu. Mis tähendab, et need inimesed, kes tulevad praegu tööle, on jätkusuutlikkuse vastavuse teemadesse, on need nii-öelda teerajajad, suunamäärajad ja ülioluline on see, et inimene eelkõige suudaks kohaneda ja õppida ja olla paindlik nendele muudatustele. Ehk mina olen väga palju sellest tegelikult õppinud tööd tehes. Ma vahest ütlen, et Bolt on nagu minu teine ülikool, et tegelikult minu töö ongi igapäevaselt õppida, anda oma teadmised edasi, kohaneda, olla paindlik, et jah, mina ütleks, et väga-väga palju inimene õpib tegelikult oma ameti peal olles või tööd tehes, et lihtsalt peab olema see töövõime olemas. Sa ütlesid, et praegu on väga suureks teemaks erinev see aruandluse pool. Aga mulle endale tundub, et Bolti jaoks võib olla see aruandlus kui selline ei olegi sihuke tüütu kohustus, vaid pigem on vist isegi hügieeni küsimus. Ja väga palju sellest on meie jaoks hügieeni küsimus ja rääkimine sellest, et mida Bolt juba teeb, et lihtsalt nagu sellises struktureeritud formaadis. Mida see aruandlus teeb, on see, et ta võimaldab ettevõtteid, kes Euroopas tegutsevad, võrrelda ühistel alustel. Ehk et me teame, et teistel on nagu samasugused kohustused ja samasugused reeglid. Ja see teeb tegelikult nagu lihtsamaks, ma arvan, kõigile ettevõtetele jätkusuutlikkuse teemadest rääkimise, et
pigem selline hea viis ühtsete reeglite alusel oma tegemised üle vaadata. Varasemalt on olnud see probleem, et aga kuidas me võrdleme ettevõtteid omavahel või mille alusel raporteerime või mis on meie ühised standardid, et see teeb seda lihtsamaks. Teine küsimus on see, et kas kõik, mis sealt nüüd tuleb, on puhas kuld ja et kas kõik need küsimused ja kõik see töö, mis tuleb selleks teha, on mõjus ja seda väärt. Ma ütleks, et seda saame siis see aasta, järgmine aasta hinnata ja vaadata, et kus seda bürokraatiat võib-olla võiks vähemaks võtta. Praegu sa ei oska mingit ettepanekut teha, kust saaks vähendada, et oleks lihtsam? Praegu meie raporteerime 1231 andmepunktist 744 andmepunkti. Ütleme nii, et võtab hetkel silme eest kirjuks küll see andmepunktide massiiv ja iga andmepunkti all on ju, või mitte tingimata iga andmepunkti all, aga väga paljude andmepunktide all on omaette maailm, mis sinna veel juurde tuleb ja omaette töö, et mulle tundub, et tagantjärele võib-olla on lihtsam hinnata seda, et mida seal kokku annaks tõmmata. Üks osa, mis seda koormust muidugi vähendab, ongi topeltolulisuse hinnang, millega me olemegi hinnanud, on ju, et 1231 meile kehtib 744, et see võtab juba koormust vähemaks, et me ei pea raporteerima asju, mis ei ole meie tegevuse seisukohast relevantsed. Aga jah, et mis seal 744 veel vähemaks võtta ja saame hinnata ja tagasi vaadata. Me teame küll, et Bolt on natukene nagu ka uuenduste sümboliks. Kas olete oma kestlikkuse teel ja vastavuse siis leidmisel, kahese olulisuse hindamisel leidnud ka mingisuguse AI lahenduse või mingi tööriista, mis teid edasi aitab? Me tegime eelmine aasta hanke ja uurisime turgu koostöös hankeosakonnaga, et milline tööriist võiks aidata meil seda raportit lihtsamini koostada ja kõiki osapooli hallata, andmeid koguda ja meie tegime lepingu Workiva platvormiga, mida inimesed pärast siis seda, kui meil oli see juba valitud, nimetasid, et see on tegelikult maailma taseme kõige parem tööriist, mis siis oleks raporteerimiseks valida ja siis meil seda platvormi implementeerida aitab ettevõttes selline ettevõte nagu Clear Salting, mis koosneb Workiva endistest töötajatest, kes siis teavad selle tööriista hingeelu. Seal on teatud lihtsustavaid elemente, aga ma ei ütleks, et ta on päris mingi puhas AI tööriist või ta lihtsalt võtab seda töökoormust vähemaks ja see ongi, küsimus ei ole, et kas AI või mingi muu, vaid et kas ta vähendab meie töökoormust. Jah, me oleme võtnud tööriista kasutusele, mis vähendab meie töökoormust. Ja üks asi, mida me veel vaatame, on see, et me juba täna hindame kõiki oma tarnijaid, me anname neile jätkusuutlikkuse hinnangu ja me anname neile sotsiaalse vastutustundlikkuse hinnangu ja veel on neid kriteeriumeid, mille põhjal meie ettevõttes spetsialistid neid hindavad, aga me tahame seda protsessi veel põhjalikumaks viia ja tänapäeval on võimalik näiteks AI-ga võtta välja või automaatselt kätte saada näiteks negatiivsed uudised tarnijate kohta, et kui on mingeid probleeme ja samuti üks asi, mis tõhustab seda, et kui sul on näiteks pakkuja, kes käib koha peal ladudes hindamas näiteks seda sotsiaalset vastutustundlikult, teeb auditeid ja teeb selle informatsiooni kättesaadavaks kõigile ettevõtjatele, kes siis selle pakkuja teenuseid kasutavad, siis meil on palju paremini võimalik veel hallata oma tarnijaid ja see on ka siis töös. Kui palju te sellest lähtuvalt oma otsuseid olete teinud siis tarnijate suhtes? Mida me eelistame teha on see, et kui tarnija ma ei ütleks, et ei vasta nõuetele, vaid et
paku meile nagu parajat nagu informatsiooni selle kohta, et mida ta teeb sotsiaalse vastutustundlikkuse või jätkusuutlikkuse heaks, siis me paneme need arenguplaani peale ja et me tegelikult toetame oma tarnijaid selles, et kuulge, et teil on siin see osa nagu läbi vaatamata, palun tehke see selleks kuupäevaks ära, saatke meile ja me vaatame selle üle. Et me ei jäta nagu seda arengupotentsiaali võimalust kasutada, tegelikult see on võimas asi, et sa saad oma tarnijat harida ja sa saad talle pakkuda seda, et ta saaks olla parem ja et me kõik, kokkuvõttes me kõik võidame, eks ole, kui me neid toetame selles. Et jah, praegu ei ole veel juhtunud seda, et kellegagi oleks nii halvasti olnud, et ta peaks täiesti välja viskama. No Bolt on päris suur ettevõte ikkagi, et ma arvan, et see erinevatele teie tarnijatele on suur kaotus. Absoluutselt, sõltub, mida need teevad, on ju meie jaoks, et mis skaalal, aga jah, pigem suur kaotus, jah. Aga kui sa nüüd vaatad ka näiteks taksojuhtide poole pealt, siis kuidas see pool on, et ma ju tegin ka oma LinkedIni profiili peal üleskutse, et sa tuled mulle külla, räägime sinuga Bolti kestlikkuse teemadel ja seal läks kohe suur sumin lahti ja tuli ka erinevaid küsimusi just siis taksojuhtimise ja taksojuhtide poole pealt. Et oskad sa mulle selles osas ka öelda, kui teadlikult on nemad teie kestlikkuse teekonnast, on nad selles osas midagi ette võtnud? Et see keeleteema on selline, millest on juba päris mitmed artikleid ja uudiseid olnud. Mul tuli, siin on mitu küsimust, on ju, et mida me teeme kestlikkuse heaks, mis on keeleteemad. Mul tuli kohe esimese asjana siis mõttesse sinu küsimusele vastamiseks, et kuidas me näiteks keskkonnateemades kaasame, on see, et meil on selline asi nagu nullprojekt, mille kohta kuulaja saab ka vaadata Bolti kodulehel, et paljud asjad, mida me täna siin puudutame, ilmselt on meil kodulehel olemas ja siis Project Zero ja see on siis selline elektrifitseerimise projekt. Sellel on mitu osa, aga üks osa sellest on ka tegelikult see, et juhtide teadlikkuse tõstmine sellest, meie sellest elektrifitseerimise pakkumisest, sellest, et on võimalik kasutada elektriautosid. Me toetame juhte selles, et need saaksid endale nagu hea siis äriplaani, et kuidas pakkuda teenust elektriautoga ja kui me oleme siis oma partnerite käest, ehk siis autojuhtide ja kullerite käest uurinud, teinud küsitlusi, siis konkreetselt juhtidega tuleb välja see, et elektriautod võivad neil aidata raha säästa, eks ole. Aga ka, et see neil tegelikult majanduslikult kasulik, sellepärast, et sest kulud vähenevad. Aga seal on mõned teemad, millega tuleb tegeleda. Üks on see, et laadimisbarjääride vähendamine, et kui sul juht veedab aega oodates seda, et ta saaks oma auto laadima panna, et see on päris kehvasti, ehk siis me töötame näiteks koos Eleportiga, et juhtidel oleks võimalik normaalselt oma elektriautosid laadida. Et jah, seal on mitu elementi, et põhimõtteliselt soodustame seda, et oleks võimalik elektriautoga teenust pakkuda ja et sellel oleks ka klientuuri, et kui me vaatame näiteks aastat 2022 ja 2023, siis 2023 tehti kuskil 1,7 korda rohkem sõite elektriautoga kui eelneval aastal. See on üks omaette suur teema, eks ole. Siis sa küsisid keeleteema kohta. Põhimõtteliselt ülilahe on see, et tänu Boltile sa saad 45 riigis üle maailma tellida takso eesti keeles. Et Boltita see ei oleks võimalik. Ja see tähendab, et sul on äppis võimalik, eks ole, see sihtkoht sisestada ja sul on võimalik juhiga suhelda text-to-text ja lisaks me arendame, ehk siis põhimõtteliselt see tõlgib automaatselt ära sinu eestikeelse jutu ja me arendame ka speech-to-speech võimalusi, ehk siis jutule võimalusi, tekstiga võimalusi. Aga ehk siis AI tõlgib selle teksti automaatselt ära? Põhimõtteliselt jah.
aga nüüd on ikkagi see, et Eestis meil on kõik taksojuhid läbinud keeletesti. Nüüd, kui nad läbivad keeletesti edukalt, siis nad saavad jätkata. Kui nad seda ei läbi, siis meil on koostöös lingvistiga sõnavarapõhine selline keeleõppeprogramm, mis tuleb läbida selleks, et osutada teenust. Ja me oleme täna 700 juhti eemaldanud, kes nendele nõuetele ei vastanud, aga me eelkõige soosime seda, et inimestel oleks, võimalik sissetulekut teenida, et neil oleks võimalik areneda, et nad saavad keeleõpet, nad saavad areneda ja neil on võimalik hoolitseda enda, oma perevajaduste eest, mitte jääda töötuks, on ju, et eelkõige otsime enne võimalusi. Et jah, see on see, mis puudutab keeleprogrammi. Teine asi, mis on oluline mainida, on see, et meil on meie kohustus on kaitsta oma juhtide, oma partnerite ehk siis oma juhtide ja oma kullerite ning klientide huve. Ja kui me oleme küsinud seda, et mida juhid selles teenuse pakkumise võimaluses hindavad, siis nad hindavad just paindlikkust, et 88% ütleb, et nad hindavad paindlikkust. Kuskil 31% kombineerib seda taksoteenuse osutamist õppimise või mõne muu tööampsuga. 60%, 61% kombineerib seda pereliikmete eest hoolitsemisega, ehk siis kujutad ette mõni eakas lähedane või lapsed, et see võimaldab sellist paindlikkust ja seda nad väga, väga hindavad. Mida me oleme veel teinud, see on niisugune pilootprojekt, aga Keenias, Ghanas ja Nigeerias me oleme teinud sellist asja nagu Urban Fund kiirendi, ehk siis juhtidel on võimalik olnud esitada oma äriideed ja me oleme pakkunud 30 juhile seemnerahastust äriideede elluviimiseks, sissetulekute suurendamiseks ja see tähendab seda, et kuna need hästi positiivne tagasiside on olnud sellele programmile, siis me ilmselt seda programmi teeme ka Euroopas suure tõenäosusega. Ehk siis jah, elektrifitseerimine, keeleõppe, sissetulekute toetamine. Jah, need on mõned näited. Ma korra peatun veel selle taksojuhtide teemal selles osas, et taksojuht on ka erinevas vanuses, nii mehi kui naisi. Kas sa sealt teed ka mingisugust erinevust, kui palju teie kestlikkuse teemadega teadvustamisel siis tulevad kaasa näiteks just vanemad versus nooremad taksojuhid? See on hea küsimus. Hetkel see statistika on teisel töölaual ilmselt, aga jah, kohe vastata ei oska. Soolisi, vanuselisi erinevusi ei tea. Ma tean, et protsent tervikuna on väga hea, et me pigem sihime, seal ei tule see sugu või vanus niivõrd mängu, vaid mängu tuleb rohkem see, et kas see on mulle majanduslikult mõttekas, kas mul on lihtne oma autot laadida, et need asjad on esimesed tegelikult ja need on universaalsed üle sooja vanuse, et me tegeleme nende kõige mõjusamate probleemidega. Et ma arvan, et kategooriliselt keegi ei ole selle vastu, et ma tahan vähem teenida ja ma tahan vähem kliente, et pigem jah, need teemad on olulisemad. Sa mainisid erinevaid väljakutseid, aga väljakutsed siis just näiteks Euroopa ja Aafrika vaatest on ka erinevad, et ilmselgelt on Euroopa eespool ja oma kestlikkuse teemadega. Et kas on midagi sellist, mida sa Aafrika poolt välja tooksid, et mis on seal sellised keerukamad punktid näiteks?
no üks asi on see, et Aafrikas on hästi tähtis majanduslikku toimetulekut, tegelikult Euroopa ju tarbib ikkagi inimese kohta rohkem loodusressursse, et me oleme küll oma nii-öelda kestlikkuse juhtimise seespool, aga seal inimene mõtleb sellele, et kuidas ta toidab oma pere ja saavutab mingisuguse et me oleme rääkinud, eks ole, kohalike inimestega, meie edu alus on see, et meil on kohalikes riikides kohalikud inimesed, kes töötavad Bolti heaks, kes räägivadki meile, et mis on nagu inimestele relevantne, millised sõnumid neid kõnetavad, nii edasi ja pigem on see nagu see, et ma vaatan parajasti oma majanduslikku toimetulekut, et see keskkonnateema võib-olla puudutab siin Euroopas rohkem. Aga on seal ka mingeid selliseid keskkonnaalaseid teemasid siis nii-öelda töölaual, et mida siis ka nagu ette võtta? Sest Aafrikas on need teemad natuke nii, nagu nad on. Ses mõttes meie või ESG-strateegia on ikkagi ülemaailmne, et see ei ole ainult Aafrikale või Euroopale, vaid see on nagu kogu maailmale on ju, et mis on võib-olla keerulisem Aafrikas, on näiteks seesama elektrifitseerimine, et võib-olla Euroopas laadijate ja kõige selle kättesaadavus on parem kui seal, et me ootame, et me jõuame nagu Euroopas siis selle elektriauto osakaalu, oma elektriautode osakaalu eesmärkideni kiiremini kui seal lihtsalt nagu taristu võimaluste tõttu, mis erinevad ka riigiti on ju, et Aafrika ei ole riik, vaid kontinent, mis väga paljude erinevate riikidega. Väga palju on tegelikult juttu olnud ka sellest, et Bolt just ise propageerib ja ütleb välja, et linn on inimestele, mitte autodele, on ju. Aga kuidas seda jagamismajanduse vaatest siis enda pilgu läbi näed, et tegelikult kui sa sõidad ka taksodega linnas, siis need autod ikka läbivad seda linna ja mingi saastus ikka tekib. Kuidas te seda näete? Põhimõtteliselt selle missiooni eesmärgid linnad inimestele, eesmärk on see, et me pakume valikuvõimalust inimesele ja alternatiivi, eks ole. Et ta ei pea omama isiklikku autot selleks, et saada hüve kätte selle, et vajadusel jõuda turvaliselt hilisõhtul koju või kiirele kohtumisele, kui tõesti on metsas ajaliselt või viia oma diivan ära jäätmejaama, see on minu näide on ju, et viia katkine diivan jäätmejaama ära, et sa ei pea omama selleks kaubikut, et sa saad seda hüve kasutada ja et mida me teeme, ongi see, et me pakume nagu erinevate distantside jaoks alternatiive, ehk siis sul on see tõukerattad on lühikeste distantside jaoks, taksoteenus pikemate jaoks ja autorent on siis eriti pikkade distantside jaoks, sealhulgas linnast välja või siis raskete esemete vedamiseks. Ja see on koostöös ühistranspordiga. Ja selle mõte on see, et meil oleks ideaalis linnas vähem autosid, meil oleks rohkem ruumi jalgrattateedele ja kõnniteedele ning et meil oleks rohkem ruumi rohelusele. Ma ise käisin just Singapuris ja väga huvitav oli seal vaadata, et seal näiteks auto kohta, kui soovid autot omada Singapuris, mis on väike saar, kus on circa 6 miljonit inimest, sa pead maksma 100 000 Singapuri dollarit, on ju, mis teeb, peast ütlen praegu äkki 70 000 eurot juurde, selleks, et omada autot. See on nüüd aasta peale? Issand, kusjuures see on nüüd hea küsimus, aga mina sain aru, et see on nagu ühekordne kulu. Kui ta on aasta peale, siis on veel eriti reits. Siis on ebareaalne. Aga et mina sain aru, et tegemist on siiski ühekordse kuluga. Muidugi võite oma faktikontrolli ise teha, on ju. Ja seal oli huvitav ka see, et kuidas see taksoteenus töötab, et tegelikult inimesed kasutavad ikkagi ühistransporti eelkõige, on ju, tänavatel on ruumi ja õhku, kuigi tegemist on väikese saarega ja kui inimesel on vaja liikuda, siis ta liigub kas väga efektiivse ühistranspordiga või kasutab taksoteenust, on ju, et jagamisteenust. Ehk
see oli nagu huvitav näide näha seda, et kuidas sul ongi praktilise näite nagu linnades rohkem ruumi inimestele, sul nagu lokkav rohelus ja kõnniteed, eks ole, koht, kus rattaga sõita, et see on see ideaal. Aga nagu mida Bolt teeb, Bolt pakub sulle valikuvõimaluse, on ju, ühe valikuvõimaluse mitmetest. Et jah, see on see mõte. No tõukeratastega, Bolti taksodega, ma arvan, et päris suur enamik Eesti inimestest on kindlasti ka sõitnud. Üks küsimus, mis nüüd LinkedInis väga tähelepanu tõmbas just siis selle minu postituse all, oligi see, et kuidas te ise näete seda ringmajanduslikku poolt just tõukerataste vaatest. Et kui palju sealt saab uuesti kasutada, akud vahetate ju välja, on ju. Kuhu te suunate selle, mis järgi jääb? Bolti tõukeratastele on tehtud elutsükli analüüsid. Viimane mudel Bolt 6, ta on ligi 90% taaskasutatav, on ju, ta on suuresti nagu metallkere. Ta eluiga keskmine oodatav on 9,6 aastat ja ta teeb päris palju sõite selle aja jooksul ning need tõukerattad on, seal tulebki see ringmajanduse element sisse, et sa alustad disainid, et disain on tehtud meil majasiseselt, on disainitud nii, et ta oleks modulaarne, ta oleks lihtsasti parandatav ja osad oleks on ju välja vahetatavad vajadusel, et tõukeratast tervikuna saaks kasutada, et tänapäeval tehakse ju lampe, mille ei saa pirne vahetada, mis sa pead tervikuna prügikasti viskama, et täiesti, mis on vähemalt jagamismajandusega tegelevad ettevõttele täiesti ebaloogiline, et see on majanduslikult mõistlik teha toode, mis peab on ju kaua vastu ja teenib võimalikult palju inimesi pika aja jooksul. Iga toote disain peaks tegelikult juba sellest alustama, et olekski kõik ringmajanduslikud tingimused täidetud. Jah, et absoluutselt seal on väga palju asju, millele peab disainis mõtlema, et mitte ainult keskkonnale, on ju, mis on meil ESG-s tavaliselt domineeriv teema, vaid sa pead mõtlema ka ohutusele, kus sul on seal erinevad sensorid, mida sa ohutuse osas teed, et disain on tähtis. Ja ohutuse vaatest ju ka on Bolt ikkagi tulnud, ma ei tea, kas nüüd on arvestate kaalu järgi ka seda, et kui mitu inimest on tõukeratta peal või kui sa eelmine kord olid näiteks, sõitsid üksi sellega, olid ühe kaaluga, järgmine kord läheb 2 inimest sinna peale, siis annab kohe errorit. Jah, põhimõtteliselt sellist funktsiooni testitakse küll jah, et meil liiguvad asjad nii kiiresti, et võib-olla eile testiti, täna on juba laivis on ju, aga testitakse küll sellist funktsiooni, et ma arvan, et ei suuda ennast ühe päevaga 2 korda raskemaks süüa, et kui see on nagu, kui te olete kahtlaselt juurde võtnud, siis see tõukeratas saab sellest aru ja et kui ta saab aru, et see on inimese kaal on 2-kordistunud, see on suhteliselt ebatõenäoline, et sa sõid. Natukene sõid. Aga kui sa nüüd Bolti poole pealt mingisuguse kestlikkuse teemaga siis tahad ellu minna, kuidas need protsessid teile ette näevad? On see keeruline mingisugust asja juurutada seal? Tuleb sul mingisugust, ma ei tea, kavalust kasutada näiteks? Või on inimesed teil rohkem altimad kaasa tulema? Meil, ma tooks siia näiteks 2 tegutsemispõhimõtet jälle, mis meil on ju, üks on suurepärased inimesed üle keeruliste protsessid, et pigem kui sul on head ideed, siis sa saad nendega alati välja tulla ja ei ole nagu mingeid suuri takistusi või bürokraatiat selle osas, aga mida tuleb arvestada, on teine tegutsemispõhimõte, mis on see, et me esitame üksteisele väljakutseid, aga tahame head, ehk et sa pead otsima välja nagu inimesi, kes võib-olla ei kinnita sinu
arvamust või argumenti, vaid esitavad sellele midagi vastu, on ju, kellega sa saad nagu pidada intensiivset, aga lugupidavat diskussiooni ja jõuda siis parimatele järeldustele. Ülioluline on see, et sa arvestaksid teiste valdkondadega, sest et need on kõik väga, väga omavahel seotud, sa pead aru saama, nagu suutma valdkonna üleselt mõelda, et asjad ei ole nagu alati nii lihtsad, kui sa arvad, sa pead kuulama teisi, sa pead teiste mõtteid arvesse võtma. Et pigem minu arust on lihtne. See oli nagu üks küsimus, et kui lihtne see on oma ideedega välja tulla. Teine küsimus, ma sain aru sinu jutust, on see, et kuidas nagu põhimõtteliselt, kuidas meil ESG juhtimine näiteks toimub, on ju. Ja kuidas toimub, on see, et meil on eraldi jätkusuutlikkuse tiim, kus on meil ES ja GS vastutavad inimesed. Üks inimene tegeleb strateegiate loomisega, ta loob strateegiaid üle kogu ettevõtte ja koostöös erinevate nagu ärivertikaalidega, ehk siis ärivertikaali all ma mõtlen näiteks tõukerata-rent, autorent versus sõidu jagamine versus Bolt Market, Bolt Food, sellised asjad, et siis nendele on ka oma strateegiad ja võtmeindikaatorid aastaks, et mida tuleks saavutada. Strateegiast alustame, siis on meil keskkonnajuht, kes tegeleb keskkonnajuhtimise poolega. Mina tegelen siis sotsiaalsete teemade ja vastavuse teemadega. Nüüd, eks ole, see on jätkusuutlikkuse tiim, aga see ei tähenda, et jätkusuutlikkusega töötatakse ainult jätkusuutlikkuse tiimis, vaid sul on ka väga palju teisi osapooli, kes on teemadega seotud. Meil on näiteks, eks ole, inimeste tiim, on ju, kes tegeleb töötajate heaoluga. Meil on ohutuse tiim, kes tegeleb näiteks ladudes töötajate heaoluga, aga siis tegeletakse ka klientide heaoluga, tegeletakse juhtide heaoluga. Meil on eraldi diversity and inclusion mitmekesisuse ja kaasatuse juht, kellel on omaette mitmekesisuse ja kaasatuse mõõdikud, nagu inimesi on väga-väga palju, kes töötavad nende eesmärkide nimel või meiega koostöös, et saavutada kestlikkuse eesmärke. Ta ei ole ainult nagu selles jätkusuutlikkuse osakonnas kinni, et kõik on sellest puudutatud. Siis on meil ESG komitee. ESG komitee koosneb erinevate valdkondade esindajatest ehk erinevate osakondade esindajatest ja kohtub regulaarselt, arutab ESG teemasid, vajadusel eskaleerib teemasid juhatusele. Sama on meil ka jätkusuutlikkuse tiimiga, et meil on vajadusel siis võimalus regulaarselt eskaleerida teemasid juhatusele kestlikkuse osas. Ja muidugi meil on ka oma aasta eesmärgid, kvartali eesmärgid, mida me jätkusuutlikkuse valdkonnas soovime saavutada. Me keskendume kõige mõjusamatele asjadele, eelkõige, et me muidugi teeme nagu kohalikke pilooteeni, aga sageli sa mõtled, et okei, et mis on kõige suurem asi, mis ma saan maailma tasemel ära teha ettevõtte heaks, et nagu seda ESG valdkonda hästi edasi liigutada. Taaskord üks tegutsemispõhimõte on ju Boltis, et me otsime nagu suure mõjuga tegevusi. See peegeldub iga inimese töös tegelikult. Oskad sa mõne näite ka äkki tuua selle suure mõjuga tegevuste osas? No näiteks, et üks asi, mille üle me väga uhked oleme hiljuti, on see, et meie kliimaeesmärgid ettevõttele valideeris Science Based Targets Initiative, ehk siis see on maailma tasemel tunnustus ettevõttele, et me oleme seadnud asjalikud kliima- ja keskkonna eesmärgid. Sotsiaalse poole pealt liitusime hiljuti United Nations Global Compactiga. See tähendab seda, et meil on taaskord maailma tasemel tugi selle osas, et missuguseid sotsiaalseid eesmärke teeme, mis on parim teadmine selles valdkonnas ja me
näiteks see on ka kihvt, et me saame tänu United Nations Global Compactile pakkuda kõigile oma töötajatele ligipääsu United Nations akadeemiadele. United Nations ÜRO on ju Ühinenud Rahvaste Organisatsioon. Räägime eesti keeles. Minu töökeel on inglise keel, et sellepärast lipsab siia minu igapäevast keelekasutust. Aga jah, nad võimaldavad pakkuda absoluutselt kõigile töötajatele koolitusi ÜRO akadeemias, Global Compact akadeemias, ja kõigil meie töötajatel on võimalik saada väga põhjalikul tasemel siis sotsiaalsetes teemades, sealhulgas keskkonnateemades täiendavat haridust ja teadmisi, ja huvi selle vastu on kindlalt olemas, et see on ju sinu töö osa. Sa ei saa öelda, et ma ei tea, rahaasjad ei ole minu töö osa, kellel ei ole rahaasjad, ja keskkonnateemad on samuti mitte ainult keskkonnateemad, vaid ka ESG teemad. Keskkonna ja sotsiaalsed teemad on lihtsalt ressursi juhtimine põhimõtteliselt on ju. Ressursi efektiivne juhtimine puudutab meid absoluutselt kõik. Kas seal on G-vaatest on ka mingi selline asi, et sa E ja S-i nagu nimetasid, aga ma arvan, et siin on olulised ongi need asjad nagu asjalik ESG juhtimine nagu see jätkusuutlikkuse tiim, ESG komitee, see, et mis on nagu ettevõttes sees toimub, lisaks meie vastavusprotsessid, ettevõtte erinevad poliitikad, erinevad jätkusuutlikkuse eesmärgid, mis meil on ettevõttele seatud, mitmekesisuse kaasatuse eesmärgid, et mida saab kodulehelt meil ka vaadata, et ja absoluutselt, see ongi see kogu see ESG juhtimine, mis on see, et kuidas meil protsessid ettevõttes töötavad. Kui sa vaatad nüüd Boltist väljapoole ja vaatad neid teisi ettevõtteid, kes siis seal kuskil ümberringi on, siis kuidas sa ise näed, et kõige mõistlikum oleks juhtidel siis kaasata oma töötajaid selleks, et neid ESG eesmärke integreerida sinna, et leidagi need ühised mõõdikud ja nende järgi siis tegutsema hakata? Selleks peavad need ülesanded olema kirjutatud sinu aasta eesmärkide plaani, et sageli see konflikt on ju tekib kui töös selle vahel, et sul on laserfookus on ikkagi nendele eesmärkidele, mille järgi sinu edu mõõdetakse ja seda, et kas sa oled tulemuslik töötaja. Seepärast peavad olema sellised asjad nagu ESG eesmärgid kirjutatud sinu aastaplaani, et see on nagu üks võimalus. Ma ütleks siia kõrvale, et näiteks enesearenguplaanid ka tegelikult, see on juba kõrvaline teema veidi, aga ma tahaks ära mainida, et soovitusena kirjutada ka enesearengu plaanid enda aasta eesmärkidesse, et nende alusel ka sinu edu mõõdetakse, et kui sa tead, et sul on mingi koht, milles areneda ja milles juurde õppida, et siis sa ise kirjutaksid selle endale eesmärkidesse, et muidu on päris kehvasti, kui sinu edu selle alusel ei mõõdeta. Sama siis ESG teemade kohta, ma arvan, et see on hästi-hästi oluline. Et muidugi ma arvan, et sellised teadlikkuse tõstmise initsiatiivid on ka toredad, nende mõju ei ole väga tugevalt mõõdetav, et meie tegime näiteks jätkusuutlikkuse kuu ettevõttes, kus me rääkisime oma töötajatele sellest, et mida on võimalik teha indiviidi tasandil, mis on sotsiaalne jätkusuutlikkus on ju, sest sellest räägitakse vähe, see on sageli vaeslaps, ja mida teeb Bolt ettevõttena jätkusuutlikkuse heaks. Ehk siis me tegime selle kuu jooksul nagu mitu ettekannet, ma arvan, et see on oluline, et inimesed teaksid, sest et sina arvad, et sa oled võib-olla rääkinud seda teemat, aga teine inimene töötab oma asjade kallal, on ju. Võib-olla ta sinu sellele ettekandele ei jõudnud, ehk on tähtis, et töötajad nagu hoida selles infos käimas, et kui sa teed mingi uue saavutuse, meie siis kasutame suhtluskanalina Slacki, kus meil on erinevad kanalid, meil on näiteks Sustainability Hub kanal, kus me jagame jätkusuutlikkuse teemalisi selliseid nupukesi, on ju, et mida ettevõte on saavutanud, kui ka sekka võib jagada seda, et mida sa indiviidina tegid või kutsuda nagu inimesi kaasa tulema asjadega.
ja seal on ka oluline see, et tegelikult nagu ei tasu olla tagasihoidlik selle jagamisega, et küll sinna kõrvade vahele nagu üks hetk see infokeld jääb. Sama on ju selles, et mingid teemad, millega mina võib-olla igapäevaselt ei tööta, kui teised inimesed teevad selle kohta esitlusi või regulaarselt postitavad, mulle jääb midagi lõpuks nagu meelde või kõrvade vahele ja klikib ära. Et meie oma töötajatele nagu üks hästi oluline küsimus, mida võib-olla sellistel ettekannetel küsida, et selleks, et teha inimene nagu peast aktiivseks, panna mõtlema, on see, et aga kuidas sa näed, et jätkusuutlikkus puutub sinu töösse, on ju. Et mida sa näed, et sina oma igapäevases töös nagu ära teha saad või kuidas jätkusuutlikkus sinu tööga on seotud. See võib olla mõnel juhul väga keeruline küsimus, et sõltuvad rollist, on ju, et mõni võib ütlebki, et nagu, no, ma tegelikult väga ei näe seda seost, on ju, sest et minu töö on X. Et jah, need on mõned mõtted seal teemal. Siit nende mõtete pealt, meil hakkab küll aeg vaikselt nagu lõpuni tiksuma, aga üks, mis ma veel mõtlesin küsida, on see, et kui sa compliance'iga tegeled, siis tegelikult osalt sa pead ka vastutama selle eest, et sellest ei saaks võib-olla igale töökohale mingisugune hullult suur lisakoormuslik projekt. On sul sealt ka mingeid selliseid soovitusi, kuidas siis seda selle ühe indiviidi tööpäeva mahutada, et kas see küsimus nüüd, et mida sina saaksid ära teha kestlikkuse vaatest, kas see võiks aidata sealt kuidagi nagu edasi, et inimest mõtlema panna või suunata? No mida ma sellest vastavuse tööst olen näinud, on see, et konkreetselt nagu iga osakond näiteks on informeeritud sellest ühest mõõdikust, mille eest ta vastutab, mille osas ta peab teadma, kust ta selle andmestiku kätte saab, on ju, ja mis puudutab siis ettevõtte võtmeindikaatoreid, seal samamoodi inimestel on vastutus nende mõõdikute eest ja vastutus neid mõõdikuid siis parandada ja aru anda, et kuidas need on muutunud ja mida on tehtud siis nende mõõdikute parendamiseks, et põhimõtteliselt lihtsalt ongi vastutus ja tegutsemine. On kaks lihtsalt vastust selle osas ESG osas. Et inimesed võtaks ise selle eest vastutuse siis, mida nad teevad ja ellu tahavad kutsuda? Mitte, et nad ise võtavad, vaid see peab olema nagu inimene, kes juhib seda, et nii, see on sinu vastutus, ma ootan seda, et see oleks selleks ajaks tehtud. See on sul nüüd siin kirjas ja sulle tuleb teavitus, et siin sinu ülesanne selleks kuupäevaks on ju ja sinu ülesanne see ära teha. Et see, ikka meile inimestel nagu lõpuks on autonoomia neid asju läbi viia, aga see ei saa nagu inspiratsiooni hoo pealt suvaliselt muu töö kõrvalt tulla, et see peab ikkagi olema nagu juhitud protsess ja juhitud, ehk siis kõik erinevad etapid peavad olema välja kirjeldatud, on ju? Täpselt nii. Ja väiksemateks ampsudeks tehtud. Täpselt nii. Aga Liisa, me hakkame nüüd lõpetama. On sul mingisugust viimast sellist mõtet või midagi, mida sa tahaksid ise meie kuulajatele ja vaatajatele veel öelda? Jaa, ma arvan, et minge julgelt Bolti kodulehele uudistama, vaadake seal meie Sustainability lehte, vaadake meie Project Zero lehte, vaadake meie Diversity and Inclusion lehte, võite vaadata karjääride lehte ja kui te olete ise töötate kuskil ettevõttes, siis võib-olla saate inspiratsiooni, et kuidas asju teha või mõtteid, et saate rohkem Bolti tegemiste kohta lugeda, et seal on põhjalikumalt kindlasti kirjas. Ehk siis mingisuguseid head näiteid selle kohta, kuidas teie olete hakkama saanud ja mida teinud ja mida siis võib-olla teised saaksid ka kuidagi enda tegemistesse juurutada. Täpselt nii, et ma arvan, et tegutsemine on inspireerivaim asi, kui sa näed kedagi, kes on teekonna juba läbi käinud ja saad ka šnitti võtta. Ja just, sellepärast ma sind siia külla kutsusingi täna. Aga aitäh, Liisa, et sa tulid. Ma loodan, et sul oli ka põnev vestlus minuga. Minule väga, väga meeldis. Ja ma loodan ka, et kõigil kuulajatel ja vaatajatel on seda siis ka kuulata väga, väga kihvt.
Ja kui sulle see episood meeldis, jäi meelde, tahaksite seda soovitada sõpradele, siis soovita ja kindlasti vajuta ka like siia alla. Ja pea meeles ka siis subscribe ida ja follow da erinevatel platvormidel, et siis ka järgmiste episoodidega kursis olla. Aga aitäh sulle, et sa kuulasid, aitäh Liisa, et sa külla tulid ja näeme juba varsti jälle. Tšau!